Цӕстдарӕн уадзӕн пункт Уӕллаг Ларс нырма у ӕхгӕд хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн. Арӕны сӕрты ахизынмӕ ныртӕккӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 364 машинӕйы. Уыдонӕй 179 сты рог хӕдтулгӕтӕ, 16 микроавтобустӕ ӕмӕ иу автобус. Иннӕтӕ сты уӕзласӕнтӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Бӕрзӕфцӕджы ӕруарыд бирӕ мит ӕмӕ дзы зӕйтӕ рацӕуынӕй у тынг тӕссаг. Гуырдзыстоны фӕндаггон службӕтӕ сыгъдӕг кӕнынц ахизӕнтӕ. Ахӕм уавӕр ис Транскамы дӕр. Зӕйты уацары ацы бонты бахауд цалдӕр хӕдтулгӕйы. Хъыгдард дзы ничи баййӕфта. Фӕндаггон службӕтӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сӕ цӕст дарынц адӕмы ӕдасдзинадмӕ. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй 18 зӕйы рацыдысты сӕхи ӕгъдауӕй, 11 та дзы расайдтой барӕй. Транскамы 90 километры ӕрцыд зӕйтӕн сӕ егъаудӕр. 80 метрӕй фылдӕр фӕндаг ӕрӕхгӕдта. Йӕ бӕрзӕнд та у 8 метры. Техникӕ дзы бирӕ и. Адӕм ам кусынц ӕхсӕвӕй-бонӕй. Цыппар погрузчикы дзы ис, ӕртӕ КДМ-ы, грейдер. Ацы куысты мидӕг уыдон сты фаг. Кусгӕ кӕнынц, фӕлӕ махмӕ гӕсгӕ Ерма ӕмӕ гидромет уыдон дӕр хсынц, цӕмӕй сӕхи ӕгъдауӕй не рцӕуой, фӕлӕ дзы тыххӕй рыппарынц уыцы зӕйтӕ, чи цӕуой. Абон дарддӕр дӕр зӕйтӕ ӕхсынц ӕмӕ фӕндаг сыгъдӕг кӕнынц. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, специалисттӕ фӕнд кӕнынц изӕрмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуын. Хуссар Ирыстоны рдыгӕй фӕндаг иууылдӕр ссыгъдӕг кодтой. Кӕд та мидзӕгъдӕн нӕ сиса, уӕд 12 январмӕ Транскам байгом уыдзӕн.